Tikugira ngu n'ogw'okubanza nainga n'ogwakabiri kitwire nikibaho. Kwonka tukugamba bakutukangakanga na pooriisi nangwa tukaba twagiireyo na pooriisi aha busheeshe bakutugambira bakutuhana bakutugira twagumisiriza twakora ki twagumizamu twesiza. Kwonka hatiiya ahu kiizire kikahoreengana brother wangye abaire yaaruga kufa hari tikumanya nooha kare itwe tikumanya n'ekiriho kwonka ogwo ogwo atwire naagamba ogwo omwishiki yaafa ou barikweta Anna abaire ari omu siniya sikisi abaire ari aho mbwenu abaire naakora gye abaire aine points ze nungi abaire ari aha bursary Bigyera secondary so tikumanya n'eki turaayongyereho. Abantu ku turiyo nitugamba pooriisi ekutukangakanga tukugumisiriza. Omwana orikugambwaho abatuura nibashoboorora. Omu kirooto. Atwire naakwatwa, tikugira ngu n'ogw'okubanza. Amara omwaka nka gumwe n'ekicweka akwatsirwe. Kwonka hati omu nfa ye egi, abaire naagamba akabugumira akagamba Kapaasi. Ngu Kapaasi akamutega ekijuma yaamugambira orwa ebiro bishatu. Rukaba ruri orwakana kubigamba. Hati ebiro bishatu nibyo ebi naakuheereza nibiza. Kateriire. Obwengye, obwengye bukye, nainga ekiniga niki. Kateriire. Obwengye, obwengye bukye, nainga ekiniga nikiniga omuntu abura kwetegyereza kumanya ngu ku araakore ekibi naija kuhirwa ekibi. Ahabw'okuba omuntu ku araakore kubi, omuntu ku araakore kubi, eki oshemereire kuba nookora waaba oine obwengye, oshemereire kuba noomutabaariza eiteeka rikubi. Eki oshemereire kuba nookora waaba oine obwengye, oshemereire kuba noomutabaariza eiteeka rikakora omurimo gwaryo. Orwana nawe omu kirooto. Ebyo n'ebintu ebirikuba omu nsi ey'omwoyo, ey'omwoyo. Kandi nibagira ngu kitakahikire aha omu nsi eya butunu, nikibanza kyaza omu nsi ey'omwoyo. So ku orikukireeba kuri omu nsi ey'omwoyo, then kiija kihikiirira aha omu nsi eya butunu. So obwire obwingi twine kuba nitwebembeza eshaara, twine kuba nitugambira Ruhanga waitu, twine kuba nitugamba n'ogwo owaatuhangire. Kitari ekyo, ningira ngu abantu abamwe babaire babi munonga kugira kitari ekyo, Ningira ngu abantu abamwe babaire babi munonga kugira ngu babaasa kugira ngu babaasa kutukiza amaani omuntu ahika kukusya. Hati washanga omuntu naafa obutwa bw'embeba kandi ataburiire butunu kwonka abureebire omu kirooto, nikyo nikimanyisa ngu ensi y'omwoyo erimu neekora omweshungo gurengire aho. Kwonka tinkumanya iwe orikuteekateeka kutwara aha magara ga mutaahi waawe, eki orikuba nooyeteekateeka, iwe orikuteekateeka kutwara aha magara ga mutaahi waawe, Eki orikuba noyeteekateekaho, as if iwe orahangaara emyaka n'emyaka, as if ebi waatunga ebi. Abetabire omu bikorwa nk'ebi na muno muno eby'okucwekereza entooke naki still nabo nibagya kumariira obundi bagendeiremu kandi n'emize egi eyeira emize ey'ekinyaira egyo kusanga obundi ha kyaro ekyaroho abantu habwokuba obu orikuba ori ha kyaro ori mu society ey'abantu abakuba nimwikara hamu rundi nimwikara hamu nikimanyisa obu orikuba oine omuze gwona ogutari gwa buri kiro orundi ogutari welcome mu society abataka nibaba nibakumanya obu orikuba ori musuma nibaba nibamanya ngu ngu ahaa nanka oriire kandi obwire oburukiro bwingi nosanga obundi bakaba baine nobujurizi habwobusuma obu orikuba nokora aha kyaro nemize endi endi yoona enyakwiragwire egyo nosanga omuntu nibaba nibakumanya nibagamba nanka ogu nanka ogu tahuriire omuze ogwaba nagwo kandi ekyo habwekiniga ekingi nabantu kwehwamu Nosanga nibamariirira obundi bakozire ebikorwa ebirikwamisana biti habw'okuba nibaba nibakumanya kandi nibakwetegereza aha kyaro n'ebikorwa ebi orikuba nokora. Kwonka embeera nk'egi teine revenge. Embeera nk'egi revenge yaayo tihaine ah'okugiiha, tihaine ah'okutungaana na na justice ahabw'okuba tihaine oku oratebeza omuntu ngu omwana ebintu bimukwatsire yaagamba aremba yaagira ata, ebyo byetegyerezibwa abantu ab'ensi ey'omwoyo bonka. Ebi tokubita aha pooriisi but at the same time tinkuteekateeka ngu twine kuba nitutwarira tutya amateeka omu ngaro ahakuba ahu orikutemera orutookye okatema omwana okatema nikimanyisa ngu omuntu ogu ku waamugaho obutunu nawe waaba nooza kumutematema. Okutunga proof kigumiire apart from Ogwo wenyine arikuba abaire ariho arikwetegyereza eby'omwoyo, aine eki arikukugambira kwonka obura aine eki arikukugambira kwonka obura kukikurata, hati otandika kukoresa amaani agaawe nk'omuntu. So, kwenda kukora revenge nungi aha bantu nk'aba n'okuzaho mukeekwata mukakora okushaba okutari kwa butoosha, mukabugabugana mukeeshongora mukasha, mukabugabugana mukeeshongora mukahimbisa mukashaba, then aha muheru gw'eizooba himbisa mukashaba, then aha muheru gw'eizooba Oriya arikuba nabyohoreza. Obundi aita iwe wenyini, obundi aita iwe wenyini, obundi aita abaawe, Kwonka shi obundi. obu waita beitu naitwe nitukugyendana. Aha, so kandi kimariire obundi kyeyongiireyo obundi aha rurengo orundi ruruga na kunu kandi obundi barumba na kunu kandi obundi na damage esobora kuba neyeyongera kwihaho nituteererana abantu abanyaku n'enyuma nimwemanya ngu obundi na damage esobora kuba neyeyongera kwihaho nituteererana abantu abanyaku n'enyuma nimwemanya ngu ebikorwa ebi.